Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, perban situasi langa kondusif erkiteken pandemi virus COVID-19, maka perdalanen Pekan Doa tanggal 24 Mei seh 30 Mei 2020 langa banci silakoken bagi semalna. E maka pelaksanaan Pekan Doa ilakoken i bas jabu-jabunta bagi kita ngelakoken kebaktin Minggu ras bage pe kebaktin perpulungen jabu-jabu. Majelis Runggun enggo nikapken panduan khotbahta setiap warina man kerina ngawan perpulungen sedekah sada minggu i bas kita ngelakoken Pekan Doa i tengah-tengah jabunta. Si barenda momonta. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita mperingeti Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkonta. Sebab Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina. Rende kita nomor 221 ayat 1 ras 3. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kam kutadingken melumang, reh denga nge Aku mulihken ndahi kam. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Pertoton Daud. O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren. Perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku. I bas biberku nari si la lit i je penipu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah ende-endenta nomor 21 ayat 1 ras 5. Perpulungen enggo banci kundul. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maka kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat si ipadankenndu. Genduari, salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sabap kubahan si jahat i bas matandu, janah kinilabujuren kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumndu. Mekuah min atendu kempak aku. Peridi min aku, maka masap kejahatenku. Urasi min aku, maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata arah ende-endenta nomor 398 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar. Mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata, gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa, arah ende-endenta nomor 349, ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen enggo banci kundul. Gundari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitap Masmur 27 ayat 7 seh ayat 14. Bagenda katana, "O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu dingen aloi min aku. Nindu, 'Mari sembah aku.' Ningku, 'Minter aku reh, Tuhan.' Ola Kam cebuni man bangku, ola Kam nembeh man bangku. Aku suruh-suruhenNdu, ola min aku ipelawesNdu. Sabap Kam kap penampatku, ola tadingken aku. O Dibata, Kam kap si ngkelengi aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu, arah dalan si salang babai min aku, sabap nterem kap imbangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan. Teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, guna megiken Kata Dibata, mari lebe sipesikap ukurta, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan. Kami banci denga tetap megiken kataNdu i bas paksa enda, i tengah-tengah perbeben enda. Situasi si la bagi ukur kami. Tetap kami ngataken bujur, sebab e pe perkuah ateNdu kap man kami. IpegegehiNdu kami arah kataNdu. E maka tek kami, Tuhan, terpegegehi me kami i bas kari ka enggo megiken kataNdu enda. Ngerana Kam arah kemahenNdu, petetap ukur kami, o Bapa. Mindo kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, Syalom. Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda ibuat i bas Matius 20 ayat 29 seh 34. Matius 20 ayat 29 seh 34, e me kerna ipepalem Jesus dua kalak si pentang, nina katana bagenda. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Jesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas, erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana. Idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah. Jenari ikutkenna Jesus. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, pernah lit sada buku ibaca kami bagenda nina, "Pergumulan yang berat di dalam hidup kita akan membuat kita semakin berseru kepada Tuhan, semakin dekat kepada Tuhan, tapi juga bisa membuat kita berhenti berseru kepada Tuhan karena kita tidak punya tenaga lagi, karena kita tidak mampu lagi. Apakah oleh karena kemarahan, kekesalan, kekecewaan? Tapi yang jelas nina i je ngatakensa bahwa pergumulan si berat e langa tentu erbahansa kita reh gegehna erlebuh man Tuhan. Jadi senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, i bas kegeluhenta pe megati nge, i bas pelayanan kami. Aku adi langa kin mberat pergumulen e, Pendeta, langa kin aku beluh erlebuh man Tuhan e. La kueteh uga ertoto. Enda ka minggu si lot denga kita ngerana kerna ertoto. Lit denga ka nge enda kaitenna sendah, sebab engkai minggu enda 24 Mei e mekapken minggu antara Yesus Kristus enggo nangkih ku surga ras kerna padanna mereken penampat man banta e mekapken Kesah Si Badia. Janah ope si e Yesus Kristus nuruh ajar-ajarNa gelahna tetap tading i Jerusalem ras ertoto ia je kerina. Ya, jadi banci kataken minggu enda pe minggu ertoto denga nge man banta, terlebih-lebih i bas tanggal 24 Mei. Kari berngi enggo sibenaken pekan doa. E maka ersikap-sikaplah kita i bas tuntunen si ibahan kita, la bagi biasa denga sekali enda, labo dalih, tapi marilah kita tetap ertoto. La aku teh, Pendeta, la adi langa kin mberat perbeben e. Adi enggo mberat kenca, mis kin kuak lit si mbabai aku, bage merusur. E maka lit ndai balo ertoto, adi la kin berat perbeben e, maka berat me usur perbeben e ibereken Dibata. IijinkenNa reh bas kita, gelah kita erlebuh man baNa. Lit ka deba lang. Ntah ban enggo ngilasna ate Dibata, la banna berat perbeben e, gelah ula ko erlebuh-lebuh atena. La kita erlebuh-lebuh. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Ula min tupung lit pergumulan ngenca kita erlebuh man Tuhan, ertoto man Tuhan. Tempa-tempa Dibata e bagi keset kaki. Tupung butuh baru dipakai. Bagi tisu, tupung perlu maka ibuat, adi la kenca perlu la idiatai. Tuhan e, e mekapken Tuhan si nggit megiken pertotonta, si ngasup megiken kita i bas kita erlebuh man baNa e. I bas situasi si kugapa pe. Bahkan situasi yang paling berat sekalipun, ketika kita berseru kepada Tuhan, Dia mau mendengar kita. Cana lit ka sada pernah ibegi kami statement bagenda. Statement enda secara pribadi cukup memotivasi kami i bas sada paksa. Statement enda nina ngatakensa bagenda, "Orang yang gagal bukanlah yang tidak pernah memperoleh apapun. Tetapi orang yang gagal adalah orang yang berhenti mencoba." Minggu si lewat enggo ikataken kami, ertoto bukan terutama karena kita mau mendapatkan apa yang kita minta, tapi karena kita percaya. Ertoto kita sekali la sidat, ertoto kita dua kali la dat, ertoto kita telu kali la dat. Ah, lo dat-dat enda sebab megati ninta, sada, dua, telu kali bage, adi pempat kaliken lang, e maka ertoto pe megati, sada, dua, telu kali siban, tapi pempat kaliken lanai kita nggit. Karena kita tidak memperoleh apa-apa, kita berhenti. Situhuna em kalak si gagal. Tapi orang yang berhasil uga. Orang yang berhasil adalah ketika dia tidak pernah berhenti mencoba. Makanya lit ka pernah ibegi kami dah kam bagenda nina. Ola kam ngadi erlepuh man Tuhan e. Ntah i bas kam pe-100 kaliken e maka kari ijawabna, bas pe-99 kaliken ngadi kam, melala ialokenndu nina e. E maka ula ngadi. Waktu kuliah S2, aku harus ndalani dua ingan. E maka kan konseling keluarga i STT William Carey, bage pe pastoral i bas STT Abdi Sabda. Mungkin nina kalak terlalu merangapsa. Situhuna ban lanai terpulahi sada pe. Sebab enda menyangkut orang lain, menyangkut nama baik. Labo nama baikku, tapi nama baik orang yang menjadi donatur, nama baik orang yang mensupport. E maka la banci lang harus idalani duana. Tantangenku i bas paksa si mberatna e mekapken kondisi fisik si megati, la megegeh. Lemah. Mungkin megati enggo ibegindu uga kondisi kami piga-piga tahun si lewat. Megati ndai turiken kami, saksiken kami i bas khotbah. Kecemasan yang terlalu tinggi. Kecemasan terlalu tinggi dah menurunkan imun, maka lemah me fisik. Bage ertahun-tahun ibentasi kami, maka i bas paksa si ndai, la mungkin aku ngasup ateku. Enggo bermaksud mundur. Tapi kenca kubegi statement enda ndai, nina i bas ukurku, "Kalau aku harus mati, biarlah aku mati saat mencoba. Lebih baik aku mate saat mencoba daripada mate tapi la pernah erbahan kai pe." Lebih baik mati saat mencoba daripada mati tanpa pernah mencoba. So, kita enda kerina mate dah kam bage. E maka la pernah mencoba, dunga mate. Si mencoba ndai pe mate kang. E maka lebih baik mati saat mencoba daripada mati tanpa berbuat apa-apa. Tapi ula salah tangkap kam kai statementku enda ndai ya. Ibage kelna pendeta atendu e maka cubakenndu kai sura-sura ndai langa tentu sura-sura Dibata, kam bage langa tentu si mehuli e. Menantang kita memang statement enda, maka harus berhikmat kang enda ngaloken kerina statement pe. Tidak segala keadaan bisa kita terapkan, tapi alu berhikmat kita bisa melakukan apa yang membuat nama Tuhan dipermuliakan, apa yang membuat orang lain juga termotivasi. Jadi, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, melala kal situhuna si banci erbahan kita ngadi mencoba. Kata-kata yang melemahkan banci reh i bas sekelewetta nari. Arah keluarganta, arah pasangenta, arah tetangganta, arah teman sekerja kita, arah temanta sada perpulungen, banci saja reh kata-kata e kerina. E maka uga kita menghadapi si enda kerina. Tentuna arah nats khotbahta enda erlajar kita senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Dua kalak si pentang. Tupung ibegina Yesus lewat arah kutana, e maka ikut ia i bas arak-araken ndai. Pengarapenna bahwa i bas Yesus si enggo ibegina beritana ngasup erbahan mujizat, ia pe kari banci ka ngaloken mujizat e. Bage pengarapenna makana tupung Yesus ndai lewat, maka erlebuh ia, "O Yesus, Anak Daud, mekuah min atendu kempak kami." Dia mengharapkan belas kasihan orang. Tapi la ibegiken Yesus. Pertama ia erlebuh la ibegiken Yesus. Kalak si nterem megikenca. Janah kai respon jelma si nterem? Itembehina, irawaina, dihambatnya. Labo kalak si ndauh menghambat ndai, kalak si ndeher nge. Orang-orang yang ada di sekitar itu, yang mungkin juga memiliki harapan yang sama, yang juga memiliki keinginan yang sama, tapi mungkin kepentingan-kepentingan lit kang je berbeda. Tapi la menyerah kalak si pentang enda ndai. Lebih regangna kai bahanna sorana i bas si pedua kaliken, "O Yesus, Anak Daud, mekuah min atendu kempak kami." Kata-kata si melemahken ndai la mampu mematahken semangat kalak enda. La mampu menghentiken semangat kalak enda, pengharapen kalak enda. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Siapakah kita saat ini? Apakah kita kalak si sangana erlebuh man Tuhan? Kuakap rata-rata kal gundari enda kita erlebuh ari. Gelah ola min situasi enda erbahansa reh gulutna kegeluhenta. Pagi kita medak lit denga ka. E pe banci kang melemahken kita. Berita-berita si lit si begi banci melemahken kita. Si erbahansa, ah, nggo me, lanai padah erlebuh. Jadi, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, megati kal kalak ntah pe situasi si lit i sekelewetta, labo erbahansa kita reh gegehna, erpengarapen, erlebuh man Tuhan, tapi justru erbahansa kita ngadi mencoba, ngadi ertoto, ngadi erpengarapen man Tuhan. Kata-kata si niseh man banta e, uga kita meresponsa? Apakah kata-kata itu yang kita resapi, yang kita gumulkan di dalam otak kita, atau kita mengabaikan kata-kata itu? Jadi, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, lit saatna perkataan-perkataan atau situasi si jadi i bas kelewetta kita abaikan, kita tepiskan, gelah ola mengganggu langkah kita untuk maju ke depan. Banci arah perbulangenta, banci arah orang tuanta, banci arah anak-anakta, banci arah kalak si deban bagi ning kami. Ia dibagingku ena kal nge, loko begikenna, loko banci, adi bage nang gendekmu. Loko tergena, adi bage nang mejinmu, nina ka temanta e man banta si nguda-nguda e, adi lit kata ngena dah kam bage, mejile ka merupa ka. Ya, aku pe nai dah kam tupung ras narasa. Melalang kalak mapas. Lo kam diatena. Adi ia mejile, adi ia kerina anakku te ngayak-ngayak ia, kam ka, ped ka nge ia. Tapi aku tidak menyerah. Aku tidak menyerah. Semua orang boleh punya kekurangan, tapi semua orang pasti memiliki kelebihan. Kelebihan itu ditonjolkan. Ya. Meskipun hanya mungkin suara kita. Bagi kalak pentang enda ndai, kelemahanna jelas, ia pentang. Ipinggirken kalak, ikucilken kalak nge. Tapi dia pasti punya kelebihan. Semangatnya itu adalah sebuah kelebihan. Itu tonjolkan. Anak-anakta si lahir cacat, megati isepeleken kalak. Metehndu sekalak anak si rende i bas Olimpiade disabel, dia cacat. Banyak yang menolak dia untuk rekaman. Tapi nandena tidak menyerah. Terus idampingina anakna menyebarkan video-video rekaman si nibahanna i bas anakna rende. Bukan hanya 3 bulan, bukan hanya sekian tahun, tapi bertahun. Ada banyak orang yang sepele nandangi kalak si cacat i bas tubuhna. Ibaca kami, e mekapken sekalak anak lahir i bas jabu nande bapana si enggo ndekah ngarapken anak tubuh. Bertahun mereka menanti, e maka i bas penantian ndai erbuah, natang tuah me nande, e maka 9 bulan kemudian lahir anak ndai, adi autis dah kam la mis teridah. 3 tahun kemudian jelas kal teridah. 3 tahun kemudian teridah anak ndai autis. Nanden orang tuana berpisah gara-gara si tadingken perbulangenna ia, tadingken bapana ia. Keluarga-keluarga si deban la ngaloken ia, memandang sebelah mata. E maka nande ndai me sekalak si ngepkep anak enda. Enggo ka tadingken perbulangen i bas kondisi anak si bage rupa, uga me kapndu beratna. Tapi dia tidak menyerah. E maka bahan renungenta i bas minggu enda memotivasi kita, jangan menyerah. Teruslah berseru, terus erlebuh. Terus mencoba, terus melangkah. Meskipun ketika mencoba itu kita harus mati, biarlah kita mati dalam keadaan mencoba. Apalagi bagi kita kalak Kristen. Kita punya Tuhan yang luar biasa. Tuhan yang rela mati di kayu salib untuk kita. Tuhan yang sudah menebus kita dari dosa dan kesalahan kita. Dan Tuhan yang berjanji, amin pe Ia terangkat ke sorga, amin pe Ia lawes nadingken ajar-ajarNa, tapi kelawesenNa justru supaya Dia bisa ada di dalam tubuh kita. La tubuh kalak si sempurna ngenca, la tubuh kalak si melek matana, tapi bas tubuh kalak si pentang matana, bas tubuh anak cacat ndai, lit i je Dibata. E maka, enda kai ngatakensa, situhuna senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Yesus si bengket ku bas dirinta melalui Roh Kudus, sangat-sangat beresiko Dia tinggal di dalam diri kita. Resiko ditolak, resiko dilecehkan, resiko ditinggalkan, resiko dihina. Itu semua Dia terima. Jadi, adi e pe kapndu ialokenNa, nggit Ia, temaniNa kita. Apalagi yang membuat kita harus menyerah? Adakah alasan bagi kita untuk berputus harapan? Adakah alasan bagi kita untuk tidak berseru kepada Tuhan? Jikalau di minggu Eksodi ini Dia berkata, "Aku mendengarkan engkau berseru. Begiken min, o Jahwe." Tek nge kam ibegiken Dibata kam erlebuh? La kam tek maka kam ngadi, tapi adi tek kam, kam tetap pasti erlebuh. E maka mari senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, erlebuh kita, mindo penampat man Tuhan, erlebuh kita, supaya Tuhan kita rasakan tinggal dalam hati kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, enggo ibegiken kami kataNdu, bujur Tuhan, tek kami kataNdu enda mpegegehi kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina. Mari siakuken kinitekenta rikutken pengakun kiniteken kalak Kristen, i bas kerina paksa dingen i bas ingan enda pe maka ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. E maka genduari seh me paksana kita guna ngendesken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen e me, O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Iherta ngendesken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 420 ayat 1 saja. E maka, mari sipesikap ukurta, ertoto kita kerna persembahen bage pe iumputi i bas syafaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu, sebab i bas paksa enda lit denga kesempaten iberekenNdu man kami jadi mitraNdu i tengah-tengah gereja, guna mpebelangken Berita Si Meriah, guna mpegegehi nterem jelma. Amin sitik dingen sederhana si banci ilakuken kami e mekapken mereken sada bagin kiniliten kami i bas pasu-pasuNdu, Tuhan, maka tek kami enda kerina banci erguna man gerejaNdu i bas perdalinen kerina pelayanen si ilakoken. Tuhanlah si nampati kami tetap i bas makeken persembahen enda arah gereja si terus melayani i bas situasi si kugapa pe. Dingen kami pe ipetetap Tuhan ukur kami, guna tetap ngataken bujur, guna tetap ngelai Kam arah kerina si enggo iberekenNdu man kami. Pasu-pasu si enggo ipersembahken kami ras si tading i bas kami pe, Tuhan. Ertoto pe kami i jenda, o Bapa, tetap e mekapken kerna situasi ras kondisi si jadi i bas kegeluhen kami i belang-belang doni enda. La erngadi-ngadi, Tuhan, la erleja-leja kami mindo man baNdu. Temani kawali kami, o Bapa, sue ras padan si enggo isehkenNdu man kami. Maka tetap itemaniNdu, ikawalindu kami seh ku kedungen jaman enda. Bahan gelah enda kerina tetap inget kami bas situasi enda. Alu bage, Bapa, la kami menyerah, la kami putus asa. Gia kai jadi i bas kegeluhen kami, mberat si man alanken e, kal la kami ngadi erlebuh man Tuhan. Bapa, bereken pe kepentaren, hikmat man kami kerina i bas ngalaken situasi si lit i bas kegeluhen kami paksa enda. Tuhanlah si mpengasup pemerintahen kami, ngaturken kerina PSBB enda alu mehuli. Gelah la kami sipandang punjuten i bas si e, tapi kerina kami banci, Tuhan, iaturken, rikutken keadilen i bas pemerintahen kami, i japa pe, i bas wilayah i japa pe, gelah alu bage Bapa, radu ras kami ngelakoken PSBB enda alu mehuli, seh maka COVID-19 enda banci pedas teratasi. Terlebih erpengarapen kami kerina ahli si genduari enda bergumul, terus berjuang menemukan vaksin. Tuhan, nampati ia, bereken kepentaren, o Bapa, gelahna banci enda segera idatkenna vaksin enda. Bage pe para medis kerina, TNI, Polri, si terus bekerja sama, berperang nandangi COVID-19. Tuhan, masu-masu kekelengen kami enda. Melala si enggo lanai, si enggo ndekah jumpa ras keluargana. Melala tim medis si enggo berkorban, mate erkiteken COVID-19. Ras rebuena kasus-kasus, rebuena si mate i bas situasi enda. Tentu enda kerina maba kearun ate man kami, Tuhan. Tuhu-tuhu, iangkat kami tan kami ku Kam. Sampati kami, Bapa, pulahi kami i bas situasi enda kerina. Secara mental pe, melala si enggo terganggu i bas situasi enda. E maka kejahaten pe meningkat i bas sekelewet kami si erbahansa. Kami tuhu-tuhu lanai sada ngenca si manalanken kami, tapi reh buena. Tuhan, sampati tuhu-tuhu kami i bas situasi enda. Bereken hikmat ras kebijaksanan man kami kerina masyarakat, gelah banci mengikuti aturen pemerintah guna melawan COVID-19 enda radu ras. Bapa, Kam kap Tuhan, si enggo menyataken dirindu hadir i bas diri kami alu kesandu si badia. Kasa si badia si berekenndu e, e me Dibata si ringan i bas pusuh kami. Tuhan, teridah kin Kam ringan i bas pusuh kami adi kami la patuh man pemerintahen kami, adi kami biaren la erduit asangken situasi enda. Tuhan, bereken kepentaren man kami makeken kerina situasi ras waktu i bas paksa enda, membangun si mehuli i bas jabu kami, ras isi jabu kami. Tuhu-tuhu memang kami terancam i bas situasi enda. Kesehatan kami, ekonomi kami, masa depan bangsa ras negara kami, doni enda, tapi tek kami la kurang penyertaan Tuhan i bas si e. Adi enggo erkata Kam, Tuhan, lawes kerina virus enda, maka i bas wari enda pe banci enda terjadi. Tapi adi sura-surandu arah enda kami kerina banci erlajar, e maka bicara ndekah pe, Tuhan, situasi enda terjadi, tek kami enda kerina maba kiniulin man kami. Amin gia la iangka kami, tapi i bas paksana kami banci ngangkai enda kerinana, Tuhan. Tapi erpengarapen kal kami, kesandu si badia tetap memimpin geluh kami i bas situasi enda. Alu bage, la kami kemalun, la tercurna gelarndu i bas kami anak-anakndu si enggo tek. Tapi arah situasi enda pe banci kami erberita kerna kuasa ras keleng ate Tuhan. Alu kami tetap nggeluh si sampat-sampaten, saling mediate sada ras si debanna. Bapa, si sakit i rumah sakit, baik ia COVID ras lang, Tuhan sampati ia, gelahna banci malem ia i bas pinakitna nari. Keluarga-keluarga si enggo erceda ate erkiteken itadingken kekelengen, baik erkiteken COVID ras si debanna, tapi kerina terkena dampak, Kam si ngapulisa, Bapa. Penghiburen si erna i bas Kam nari tek kami, enda kerina ipengasup Tuhan kami ngalokensa. E maka terhibur me kami, terapul me kerina keluarga si erceda ate. Bapa, enda pertoton kami melala denga ate kami pindoken kami man bandu, tapi tek kami, Tuhan tetap nemani kami i bas situasi enda. Endam keriahen kami, endam gegeh kami, Bapa, reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang geluh kami. Amin. Perpulungen asa bancina mari radu ras kita tedis kerina. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam ncikep padan Dibata dingen makekenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu? Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenndu. Kuendesken geluhku i bas penegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata, arah Kitab Ende-endenta nomor 374 ayat 1 ras 3. Mari sidungi kebaktinta enda alu radu ras kita ertoto bagi si niajarken Tuhan Yesus man banta, maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetapkenlah ukurndu, ndalanken pedah Dibata si enggo ibegikenndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu.